Yang sering batuk nggak sembuh-sembuh atau punya riwayat asma, nih solusinya. Ini nebulizer portable, alat terapi uap untuk batuk, asma, atau ispa ringan. Bisa coba diuap pakai nebulizer ini. Jadi nggak perlu minum obat-obatan, cukup diuap pakai nebulizer ini aja. Tinggal dinyalain, nah uapnya langsung keluar dan partikel uapnya tuh halus banget ya. Udah, tinggal dihirup. Nah, kayak gitu ya. Nah, untuk cairan obatnya kalian bisa cari di apotek-apotek terdekat. Harganya juga murah kok. Yuk, yang lagi cari nebulizer kayak gini nih, langsung aja cek keranjang kuning di bawah.